Ej kōnono wōt in lo enañin eṃṃan im men in ṃōṇōṇō, erro jejjet jatū rej pād ippān doon ilo bōro juon. Ruo laḷ wōj ej ba, ejjañin wōt oil eo eaorōk ioon bōran, ear toḷọkḷọk ioon kwōdeak, aet kwōdeak an Aron. Ear wanlaḷḷọk ioon tōrerein nukun ko an, im jilu. Ej ba āinwōt ṃaḷo in ereṃōk, ijo ej wanlaḷḷọk ioon toḷ Zaion, bwe ijo Jeova ear kaimij jeraaṃṃan, aet mour indeeo. Amen. Amen. Jete ej ṃōṇōṇō bwe ebar maroñ kobatok ilo an ṃweo Anij, jemaroñ ba amen. Jemaroñ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Jerbal kein reṃṃan. Im āliktata, kaṃṃoolol ñan rūkaki in jema ilo an kar likūt ilo schedule ṇe im kajejjet rainin bwe in maroñ bōk kuṇaō ilo ije iṃaan mejemi wōj, eḷaptata iṃaan mejān Anij. Ṃoktata rūkaki, Anij en kōjeraaṃṃan aolep, jen leḷọk elōñ kabbokbok im kaṃṃoolol Anij. Jen kōḷmānḷọkjeṇ kōn ḷeo ear kalōk warehouse ko an. Likūtōkḷọk warehouse ko an kōn men otemjej. Im ear ba, reiḷọk im lo an lōñ men otemjej. Im ba, eṃṃanḷọk ñe inaaj rupe warehouse ko im kalōñḷọk men otemjej. Anij ear ba ñan e, ba, kwōbwebwe. Ñe inaaj bōk aolepen men kein ṃweiō, an wōn men kein? Eklejia, focus e nōbar Anij. Focus e kautiej Anij. Focus e jar ñan Anij. Im focus e ippān doon kein ad. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Eḷap aer focus e ṃani ak keememej bwe Anij ṃoktata. Kiiō Jisōs ear jiroñ e ke maroñ lōñḷọk ilo aelōñ in lañ im jolōte mour indeeo. Emaroñ in deḷọñ ilo aelōñ in lañ im jolōte mour indeeo. Ṃōttan men ko Jisōs ej kalliṃur kaki kein, naan in jiroñ ko an kein ñan aolep ri tōmak otemjej. Bwe kōjwōj jen jab perak, jen jab ṃōjṇọ, jen jab down, a jen kajoor im peran. Bwe raan ko āliktata kein ej jepḷaaktok an Kraist. Im raan ko āliktata kein elōñ ri katakin waan. Im tōmak an ri tōmak, a tōmak an ri Kristian ro renaaj ṃōḷoḷọk. Kōn aolepen men kein kōjwōj ej loi. Ak Jisōs ej ba bwe jemaroñ in deḷọñ ilo aelōñ in im jolōt ilo mour indeeo. Likūt aolepen men ko ṃweiōṃ im kōtḷọk bwe in jiroñ eok. Likao in ear promise kōn an yokwe ṃani ko an. Eḷapḷọk jān an yokwe Jisōs. Eḷapḷọk an jab yokwe Anij im nejin im Jetōb Kwōjarjar. Im jab ḷōmṇak kōn aelōñ in kiiñ eo. Kwōjeḷā mour in ke jidik wōt iien. Likao in ear promise kōn an yokwe ṃani ko eḷapḷọk jān an yokwe Jisōs. Ear ḷōmṇak emaroñ in yokwe Jisōs im yokwe ṃani ko an. Ear lo ke ear jab maroñ in kōṃṃane men kein jiṃor ilo juon wōt iien. Eṃōj aō likūt ilo commitment eo aō make ñan Irooj. Ilo aō jerbal im lōñ aō jāān ñan baaṃle eo im ñan church. Point 2, an koṇak ej kabuñ ñan ekjab. Ijaje ta in kwōj ḷōmṇak kōn naan in. Kōjeikḷọk ra ko raami rej pād ioon laḷ. Lōñ ettoon kijoñ, ṃōṃ, nana im arōk, ṃweiuk eo kabuñ ñan ekjab. Bwe kōn men kein illu an Anij ej itok ioon ro ri kipilia. An koṇak ke ejjab aikuj in pād ilo mour an juon ri Kristian. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Ankoṇak an ri Kristian, ejjeḷọk ankoṇak an ri Kristian. Ejjeḷọk. Ankoṇak ej itok jān Jetōb nana. Ankoṇak ej kabuñ ñan ekjab. Ekkā ear ḷōmṇak kabuñ ñan ekjab, ej badikdik ñan ekjab ko im men ko jet. Eḷapḷọk jān men in, Moses ear ba ñan ri Israel ro rej kabuñ ñan ekjab. Raar katok ñan tiṃoṇ ro rejjab anij. Ñan anij ro raar jaje kajjier, ñan anij ro rekāāl, ko ro jiṃṃaami raar jab jeḷā kaki. Anij ko ri Israel rejāmin kar pokaki. Anij ko ri Israel rejjañin kar pokaki. Wāween mour an ri Kristian, armej ro an Anij, jejjab aikuj in bwe en ruo ad anij. Inaaj bar riiti paragraph eo. Anij ej kōjeraaṃṃan armej ro an kōn ṃani. Ekkā an leḷọk ñan er eḷap jeraaṃṃan bwe ren kōtōprak pepe eo an Anij ilo laḷ in. Katok āliktata ṇe, katok jilu. Ṃani ej juon men in kōjeraaṃṃan. Ilo Exodus 12 im 35. Reynold, wōnṃaanḷọk im riiti 35 eoon ilo 12 jebta in bok in Exodus. 35 eoon. 12 im 35 eoon. Kōḷap ainikiōṃ. Men kein raar bōk ippāer im diwōjḷọk. Im e ear kadiwōjḷọk er. Im ewōr silver im gold ippāer. Wōn ear kadiwōjḷọk er? Anij in ad ekajoor bōtata. Emaroñ kōṃṃan men otemjej, men in bwilōñ ñan kōj. Ri Ijip ro raar jab leḷọk gold im silver. Eo ear kadiwōjḷọk er. Ear kōṃṃan bwe men kein en lōñ ippāer ilo aer diwōjḷọk. Joñan kajoor in Anij emaroñ kōṃṃan men otemjej im men in bwilōñ ñan kōj ri eklejia. Ñe ear kōṃṃan ñan armej rein an, kōjeañ ej armej ro an. Ewōr jet ej tōmak ke Anij emaroñ letok jikin jar en ba amen. Jar kake. Eddo kake. Kajjitōk ñan e. Ejjeḷọk ad eddo. Anij epeḷḷọk in eḷḷọke pein ñan kōj. Kōnke an kalliṃur eṃool etiljek im tūriaṃo im iọkwe eo an etiljek ñan armej ro an. Lale ilo Sam, 100 Sam. 105 Sam. 105 Sam im 37 eoon. Kōnono āinwōt in ilo 37. Deacon Reynold bar wōnṃaanḷọk im riiti. Ilo 37 eoon, ilo 105 Sam. 37 eoon. Amen. Eklejia ejjeḷọk ṃōjṇọ. Ej aikuj in lōñ kajoor im peran ilo ad lōke Anij emour. Lōke juon Anij eo me ej letok kajoor im peran. Im ej kake aikuj ko ad. Im ej kakajoor mour kein ad ilo ad pād im mour ibwiljin armej otemjeḷọk. Jej jab aikuj in ṃōjṇọ. Eḷapḷọk ri tōl ro raar kadiwōjḷọk ri Ijipt rein. Ri tōl rein raar jet armej ro me raar lōke Anij ilo mour ko aer. Ippān Moses ilo an kar kōppeḷaaki er ñan kadiwōjḷọk er ñan aelōñ in kiiñ eo ak aelōñ in kalliṃur eo. Meñe Moses ear jab tōpar aelōñ in kalliṃur eo, ak ña ij kaṃṃoolol Anij, elōñ ro raar itok ilikintok im kadedeḷọk jerbal eo. Kōnke jerbal in ej an. Im eñin ej adwōj ippān doon ilo jerbal in, jej aikuj in continue ko jerbal kein. Ṃae iien jepḷaaktok eo an. Juon iien juon raan, rikaki rein renaaj jako. Rikaki Ryan im rikaki Glenn renaaj jako. Wōn enaaj continue jerbal in ñan kadiwōjḷọk armej rein jān Ijipt ñan aelōñ in kalliṃur eo? Emaroñ Deacon Talan? Emaroñ Deacon Reno? Emaroñ Jimmy, Brother Jimmy? Jerbal in ej ererakḷọk im lōñḷọk bwe jen jab po ippān ri kanaan waan. Bwe rainin ebooḷ ri kanaan waan rej tōl armej ñan mej indeeo. Moses ear kile iṃōn kōppād eo ilo āne jeṃaden. Kar aorōk in million tala ko kar kalōk kōn ṃōṇōṇō in leḷọk an eṃṃan, an eṃṃaan ro im kōrā ro ilo Israel ro raar kōṇaan leḷọk jān men in jeraaṃṃan ko aer ñan jerbal in ekkal eo. Juon e basket e ej jenolọk. Ta e? Ijellọkin men kein me Anij ej ba jen letok. Ekwe juon in men ñan ekkal in. Meḷeḷein elōñ an eklejia in kōttōpar. Ak ejjeḷọk eddo. Kaṃṃoolol likao rein, kōrā rein, āinwōt an Baibōḷ ba. Kōn men in letok kein ñan ekkal. Men in ej juon men eo me Anij ej kōṇaan bwe en lōñ juon ṃan ñan armej ro aer itok in kabuñ ñan e. Im nuknuk eo ilo jikin kōppād eo ilo āne jeṃaden. Million tala raar bōk jān ia? Ke āne jeṃaden. Tōmak jān jejjo jāān ko ippāer. Ak Anij, Anij in kake. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Anij in kake in ad ej juon Anij in wōnṃaanḷọk ilo jerbal in. Jab men in wōt, ej ba, eñin juon waanjoñak eṃṃan in an Anij kōṇaan kōjeraaṃṃan armej ro an. Kwōjeḷā letok ñan jerbal in juon jāān, juon tala, ilo juon ṃōttan 10 kein, im barāinwōt letok ñan men ko me kwōj lo ke reṃṃan im rekkar, ej juon men in kōjeraaṃṃan ñan Anij. Kwōj ba wōt kwōj leḷọk ilo kōṇaan eo aṃ, Jetōb ej kōnono ilo būruōṃ bwe kwōn leḷọk. Epen ad leḷọk juon jāān, juon jāān ñan juon bar ṃaan ijekein. Kōnke eḷap aikuj ko an baaṃle. Eḷap aikuj ko aō. Ak ñe ij leḷọk, Jetōb ej ba in leḷọk, in leḷọk. Kōnke epojak in kōjeraaṃṃan eō. Lale kwaar dāpiji ñe Jetōb ej ba kwōn leḷọk. Leḷọk e. Men in ej pepe an Anij. Ekkā an Anij, lale kiiō. Ekkā an Anij lelōñtak armej im kōṃṃan bwe ren lukkuun ṃweiie. Koṃij ke roñjake ta eo ij ba? Ekkā an Anij leḷọk ñan armej bwe ren ṃweiie. Anij emaroñ kaṃweiie eok, Jimmy? O, ejjeḷọk ḷap in ḷap pere. Aet, emaroñ. Anij emaroñ kaṃweiie eklejia in. Emaroñ kaṃweiie kōjeañ. Jej jab focus e ta ṇe ej ba. Ekkā an Anij lelōñtak armej im kōṃṃan bwe ren lukkuun ṃweiie. Job ear kanooj in ṃweiie. Ear wōr an 70,000 sheep ilo 1,000 camel, 500 team in ox, im 500 donkey, ass ko. Im lōñ an ri jerbal. Wow. Kwōjeḷā ñe elōñ an ri jerbal? Ej baj eṃṃan ke, ke kwōj jijet wōt ak elōñ aṃ ri jerbal. Anij in adeañ emour. Etke ear bōktok kōj jān Ṃajeḷ ñan ijin? Jet iien jej ba jaar itok ilo taktō. Jaar itok ilo ñan jikuuḷ. Jaar itok bwe jen bōk ājmour. Jaar itok bwe jen bōk jerbal ko reṃṃan. Bwe Ṃajeḷ eban kake. Ak eḷak kwōḷak itok im juon ilo doulul kein an eklejia kein, im itok ñan mour in, kiiō Anij, plan an Anij kiiō epād ippaṃ. Joḷọk plan in itok ñan ijin ñan men ko me kwaar kōṇaan. Ak kwōḷak itok im bōk Kraist bwe en aṃ ri lọmọọr, eo kiiō, leḷọk kiiō eok ñan Irooj bwe en lewōj plan eo aṃ. Eo plan in, ekkā an Anij lelōñtak armej im kōṃṃan bwe ren lukkuun ṃweiie. Job ear kanooj in ṃweiie. Ta jerbal an Job bwe en ṃweiie? Ear ta? Job tiljek. Job ear juon eṃṃaan eo me ear lukkuun yokwe Anij ilo mour eo an. Im armej in ear ḷap tata iaan ro nejin rear. Job 1 im 3 eoon. 3 eoon ej ba, im er kein oran men in mour ko, 70,000 sheep, 3,000 camel, 1,000 cow, kab ḷalem donkey. Ear kanooj in lōñ karejeran ḷein. Im ejjeḷọk eṇ ear ṃweiieḷọk jāne ilo aelōñ in rear. Job. Anij in Job ear kabuñ ñan e, Anij in Job ear mour ñan e, ejja Anij in wōt. Ej inne, rainin im ej ñan indeeo. Anij eo an Israel. Anij eo an Abraham, Isaac im Jacob. Anij eo kōjeañ tōmak rainin. Im Anij eo ej jouj im tūriaṃo, eobrak kōn jouj im tūriaṃo kake ñan ro nejin, ñan kōjeañ rainin ri eklejia ro. Abraham ear buñbuñ ilo aolepen laḷ in. Aolepen laḷ eo an kiiñ, joḷọk bōd, Ebream ear buñbuñ ilo aolepen laḷ eo an kōn an ṃweiie. Joñan an ṃweiie ear wōr an make jar in tariṇae. Jar in tariṇae. Juon in bar eṃṃaan. Jab Ebream wōt, Devid im Solomon. Ejjeḷọk eṇ ear ḷapḷọk an ṃweiie jān Devid im ḷeo nejin Solomon. Ṃweiie eo an Solomon ear etal im tōpar million im bar million tala ko. Kwō jab ba gold im silver. Anij ear maroñ in leḷọk ñan er ṃweiie kōnke raar kōjerbale ñan aelōñ in kiiñ eo an Anij. Juon in principle. Unin an Anij kar kōjeraaṃṃan er, raar kōjerbal men in jeraaṃṃan ko aer ñan jerbal eo. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Raar kōjerbale ñan un ko an Anij im jab ñan aer ḷōmṇak kōn er make im kōṇaan ko aer make. Un ko an Anij. Ilo aō kar katak kōn katak in im commit ñan Irooj bwe aolepen men kein ṃweiō, jāān kein aō ñan family eo im ñan church. Ejjab kōnke ña in bōk ṃweiie, ak ña in kaṃṃoolol Anij kōn an kake ñan family in aō. Kōmij ioon men ko reppen. Kōmij ioon jerata. Ak ña ij kaṃṃoolol Anij bwe kalliṃur in an ñan eō, imaroñ in jab lo jerata. Ak imaroñ kaṃṃoolol Anij kōn men in letok kein an ñan eō. Im eḷap aō tōmak ke ear kōṃṃane ñan ro ṃoktaḷọk, Moses. Jen lale Moses, juon eo me ear pād ilo an oror an kiiñ. Ak jen lale ṃōk Devid im Solomon. Ke likao rein, Devid kar juon ri lale sheep, nejin Jesse. Eṃṃaan eo ej make wōt dik tata im jenaaj kōḷmānḷọkjeṇ kake ilo bwebwenato an family in, ejjab juon eṃṃaan eo me ewōr tokjān. Ewōr tokjān ippān Jesse, ak ilo kōḷmānḷọkjeṇ kake ilo tōre ko, ḷōṃaro rerūtto jein ej eṃṃaan maroñroñ, im elōñ kōjatdikdik ippāer ilo tariṇae. Ak Jesse, ilo Devid, juon ḷadik jidikdik, eṃṃan wōt leḷọk ñan sheep ko bwe en lali. Ak rej aikuj sheep ko, ejjet men ko me remaroñ kōṃṃan bwe Devid en maroñ in ṃan tiger, ṃan snake ko reḷḷap, ṃan lion ko. Im kwaḷọk epād in an kiiñ eo an Israel ṃokta bwe emaroñ in ṃan Goliat. Im ejjab men in wōt, ak juon eṃṃaan eo me Anij ear kōjeraaṃṃane kōn būruon ilo an kar jeḷā kōjerbal men ko ṃweien ñan Anij. Jej jab ba Anij elōñ men otemjej ippān im dāpiji ta eo Anij ej kōṇaan bwe jen kōṃṃane. Bwe men eo kwōj leḷọk ñan eok, ikōṇaan bar ba ñan ri eklejia, men eo jej leḷọk ñan jerbal in ke edik jān an Anij kōjeraaṃṃan kōj. Ewōr jet tōmak men in ba amen? Jet kein laḷ reḷḷap jerbal wōt kōn ṃani. Katak kilen kōjerbal ṃani eo aṃ. Ñe ebōd, kwōban lo jeraaṃṃan. Ñe ejiṃwe, kwōnaaj loe. Jen leḷọk juon kabbokbok. Jej jab ba Anij elōñ men otemjej ippān im dāpiji ta eo Anij ej kōṇaan bwe jen kōṃṃane. Bwe men eo kwōj leḷọk ñan eok, ikōṇaan bar ba ñan ri eklejia, men eo jej leḷọk ñan jerbal in ke edik jān an Anij kōjeraaṃṃan kōj. Ewōr jet tōmak men in ba amen? Jet kein ḷaḷ reḷḷap jerbal wōt kōn ṃani. Katak kilen kōjerbal ṃani eo aṃ. Ñe ebōd, kwōban lo jeraaṃṃan. Ñe ejiṃwe, kwōnaaj loe. Jen leḷọk juon kabbokbok.